Wel, helo bawb, dydd Gwyl Dewi hapus i chi gyd, ble bynnag yn y byd, boed hynna yng Nghymru neu ar wasgar. A dyma fi, Gwenno Dafydd, Llysgenad Dydd Gwyl Dewi, Americymru i Cymru a'r byd. Ac dyma fi yn sôn am rhai o'r pethau sy'n mynd i ddigwydd yng Nghymru eleni. Mae'r rhestr yn helaeth, ac un o'r rhesymau am hynna yw, ar ôl blynyddoedd maith o haslo a cysylltu ac e-bostio a cael cyfarfodydd gyda pobl fel Eluned Morgan a Visit Wales, pennaeth yr adran Gymraeg yn y Swyddfa Gymreig, aelodau seneddol ac yn y blaen ers o leia 2019. Mi nath y Llywodraeth benderfynu bod nhw'n mynd i roed pecyn o filiwn o bunnoedd ar gyfer gwahanol gymunedau oedd rhaid iddyn nhw geisio amdano fe mwyn dathlu Dydd Gwyl Dewi. Felly, falle bod chi wedi sylweddoli bod na lot fawr iawn fwy o ddigwyddiadau eleni, wel mae hynna'n y rheswm amdano fe. Nawr te, o safbwynt beth dwi'n wneud eleni, dwi yn hybu baneri sirol, baneri ysgolion, ac hefyd dwi wedi trio hybu dathliadau newydd ar gyfer eleni. Rhai o'n nhw, falle bod chi wedi clywed amdanyn nhw, ond maen nhw gyd yn ymwneud â clychau. Wir. Enw Anthem Dydd Gwyl Dewi yw Cenwch y Clychau i Dewi, fel chi'n gwybod. Ac eleni, dwi yn hybu Dewch i Drochi dros Dewi, ac hefyd mae yna un newydd, cymharol newydd, sef copa gani i Dewi, ac na i ddweud mwy am hwnna, ac hefyd mae gennych chi clychau canol dydd i Dewi. Nawr, ar un arall yw cwpan Gnewch y Pethau Bychain. Mae'r traddodiad yn cymryd amser i sefydlu, ond dyma rhai o'r pethau sydd yn cael eu symud ymlaen eleni gyda i. Ac nawn ni sôn am yr un cyntaf, Dewch i Drochi dros Dewi. Y syniad yw bod chi'n gwisgo cenhinen pedr enfawr ar eich pen, chi'n mynd mewn, chi yn canu clychau ar y traeth, chi'n canu Anthem Dydd Gwyl Dewi, chi'n mynd mewn i'r môr, chi'n canu Calon Lan, oes gafr eto, ac wedyn Anthem Genedlaethol, chi'n dod allan o'r môr, neu'r afon, neu'r llyn, ac chi wedyn yn cael picau ar y traeth. Nawr, yr ail un dwi'n hybu yw dathliad o'r enw Copa Gani i Dewi. Nawr, mae gennym ni fynyddoedd a bryniau ysblennydd yng Nghymru. A'r traddodiad newydd yma, ddechreuais i mewn gwirionedd pan nes i fyny ben y Wyddfa i ganu yr cof am fy nhad i sawl blwyddyn yn ôl, a chwifio baner ddrai goch a hefyd canu Anthem Genedlaethol. A wedi ymestyn y fyrbyn, ac mae yna un, os na dau ddigwyddiad wedi bod eisoes, mae lot yn dangos diddordeb i wneud hwn. A beth yw i chi'n canu'ch cloch ar y daith fyny ben bryn, copa bryn neu copa mynydd, ac wedyn pan ydych chi'n cyrraedd, ydych chi'n canu'r clychau i Dewi, chi'n canu Anthem Dydd Gwyl Dewi, chi'n canu Calon Lan, a wedyn chi'n canu oes gafr eto. A falle bod chi'n ymwybodol bod fi'n gwisgo crys tŷ ysblennydd fan hyn gyda'r gair crwydro arno fe. Nawr, dwi wedi cysylltu gyda cwmni o'r enw Oes Gafr Eto, a maen nhw yn garedig iawn wedi dweud be byddan nhw yn rhoi 20% oedd ar cost unrhyw grys tŷ. Mae unrhyw un yn prynu ar gyfer y traddodiadau newydd yma, ac cysyllwch gyda nhw trwy gwefan Oes Gafr Eto, ac wedyn pedwerydd gan yw ein Anthem Genedlaethol. Nawr te, mae gennau benwythnos brysur tu hwnt o fy mlaen i. Dwi'n mynd i fod yn Dewi Drochi yn y Bari, wedyn dwi'n mynd i ganu ukuleles mewn digwyddiad ysblennydd yn y Bari, wedyn dwi'n mynd i pared ffantastig yn Ili ac Eire, y tro cyntaf iddyn nhw gael pared Dydd Gwyl Dewi. A wedyn ar y dydd Sul dwi'n mynd i fynd lan i gopa pen y fan gyda criw yn gwisgo fy nghrys tŷ, ac fe fyddwn ni yn canu'n clychau'r holl ffordd lan yna. A wedyn byddai'n mynd draw i Maes Teg, lle mae Anthem Dydd Gwyl Dewi mynd i gael ei chanu gyda'r Anthem Genedlaethol mewn digwyddiad ffantastig i ddathlu 170 mlynedd ers i'r Anthem Genedlaethol gael ei chanu yn gyhoeddus. Ges i newydd bendigedig bore yma bod Eglwys Gadeiriol Tŷ Ddewi
yn mynd i fod yn cymeryd rhan yn un arall o'n syniadau fi, sef cenwch glychau canol dydd, neu canu clychau canol dydd, pan fydden nhw yn canu y clychau i Dewi Sant. Mae yna eglwys arall yn Penfro sydd yn mynd i wneud yr un peth, sef eglwys y Santes Faer. A'r pedwerydd peth dwi'n trio hybu yw cwpan gwnewch y pethau bychain i blantos bach mewn ysgolion sydd byth rili yn ennill gwobr am fod yn wych mewn unrhyw beth, ond maen nhw yn blant caredig ac nhw sydd yn wneud y pethau bychain. Felly, lot fawr o bethau'n digwydd. Os ych chi eisiau ffindio mas mwy am beth sy'n digwydd yng Nghymru neu yn y byd, mae yna grŵp ar Facebook, ar Gweplir, lle allwch chi gael mwy o fanylion. Gwnewch yn siŵr o roed eich gwybodaeth chi am eich digwyddiadau chi yna, ac yr oll allai ddweud yw, mwynhewch y diwrnod a byddwch wych a gwnewch y pethau bychain, dydd Gwyl Dewi hapus. Hwyl!